Parte 2 Ninja Rangers e Umberto, 5 a 3 ganano Ninja. Come on, come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Round 1, fight. Round 1, fight. Round 1, fight. Round 1, fight. Round 2, fight. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti.